Thank you. Ekwe, kaṃṃoolol Anij ilo rainin. Live broadcast jān lowaan First Marshallese Full Gospel Church, eklejia juon ad wōj ilo jukjuk in pād in ilo Springdale, Arkansas, Northwest Arkansas. Eḷap am kaṃṃoolol Anij ilo iien in kōn mour im ājmour ilo kōj, kōjparok im oṇaake ko an Jemed eo ej ilañ ilo an jab likjab jān kajjojo iaad wōj. Meñe epen iien kein im jet kein tōre, ad pād ie ilo tōre kein kiin, ak jej kaṃṃoolol Anij bwe eban likjab jān kōj ilo an kōjparok wōt kōj im lale kōj jekdọọn ta. Ij kaṃṃoolol Anij ilo iien in bwe in bōktok naan in ñan kōj eḷaptata eklejia eo ilo an jako jān jikin jar, ekkar ñan kien in ad, bwe jen jab kōttar ṃae juon bar iien enaaj clear men otemjej ekkar ñan nañinmej in eṃōj an jelōt laḷ in im kōj wōj jiṃor im kōṃakūt elōñ armej im government im laḷ rainin. Im eḷap aō kaṃṃoolol Anij ilo iien in kōn iien kein raorōk, ad wōj bar itok ippān doon, eklejia eo ñan ad wōj bar roñjake naan in Anij ñan kakajoor doon ilo tōre kein me jej pād ie me repen ilo raan ko āliktata. Im ṃool jej pād ilo iien ko āliktata rainin. Jab bwe jen mijak kōj ri Kristian ak jej peran im lale bwe eḷap eo ej ilo kōj jān eo ej ilo laḷ. Bōtab jej aikuj in bar juon wāween pokake. Bwe pokake eṃṃan jān katok. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn naan kein an, kalliṃur kein an ilo jeje kein an rekwōjarjar bwe jen jab rupi kien bwe en bōktok ñe jej rupi kien in Anij, kien ko an Anij, innām jenaaj bōktok lia. Curse of the law. Ak kaṃṃoolol Anij ilo rainin kōn mour im ājmour ilo kōj bwe jemaroñ bar itok ilo mejatoto bwe jen roñjake naan in Anij ñan kakajoor kōj wōj ilo ad pād im mour ilo rainin ilo raan ko āliktata. Im ṃokta jān ad naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane jidik iien ad wōj koba ippān doon ilo an Anij bar kokoba kōj wōj ilo iien kein, eḷaptata an kōnono ñan kōj armej ro an ilo rainin, ekwe ikōṇaan bōk iien in ilo etaṃ wōj, board eo im aolepen eklejia jān dik ñan rūtto, lewōj juon naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep ro rej roñjake ilo mejatoto. Im ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im naaj share jejjo naan jān naan ko an Anij, jeje ko an rekwōjarjar rej jetōb im rej mour ñan kōj rainin, kiiō im ñan indeeo, ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im jar im leḷọk iien in bwe en jab ña, en eo ilo an kōnono ñan kōj wōj ilo naan ko an. Jen jar ippān doon. Kōmij itok ñan eok Anij Ḷapḷap, Jemem eo ej ilañ, ilo iien in eṃṃan im ad kar iṃaan mejaṃ ilo aṃ kakobaik tok kōm ippān doon me, meñe wāween in kōmij live broadcast ak kōmij kaṃṃoolol bwe kwōj pād ijoko otemjej, kwōj omnipotent im omnipresent, kwōj pād ijoko otemjej kōn aiboojoj in kajoor eo aṃ. Bwe kwōj pād ijoko otemjej. Kōmij kaṃṃoolol eok ilo rainin, eḷaptata ilo am kobatok ippān doon im roñjake naan kein aṃ jān jeje kein aṃ rekwōjarjar, rej jetōb im rej mour ñan kōm rainin, kiiō im ñan indeeo. Karijeraṃ ej bar lewōj ilo tōl eo aṃ, ilo mālōtlōt im ilo jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ bwe en jab kōnono jān e make. En kōnono ilo tōl im kapit an Jetōb Kwōjarjar, ilo mālōtlōt im ilo jeḷāḷọkjeṇ otemjej. Ilo aō kōnono, in kōnono ilo peran im lale. Āinwōt juon ri-eran naan eo aṃ, bar juon alen kōjeraaṃṃan aolep ro rej roñjake live broadcast in bar juon alen ilo iien in eṃṃan im aiboojoj. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Ekwe, kaṃṃoolol Anij ilo iien in, inaaj kōnono jejjo wōt naan jān jeje kein an rekwōjarjar ekkar ñan tōre kein kōjeañ ej pād ie kiiō. Naan in kakajoor, naan in kakememej, naan in kaketak, naan in kalōk doon ilo ad wōj bar pād im mour ñan Anij im mour ilo raan ko āliktata. Ikōṇaan kōnono jān bok in 2 Tessalonika 2:10. 13 ñan 17. Joḷọk bōd, 2 Tessalonika 2 jebta, 13 ñan 17 eoon. Jejjo wōt eoon im bōk wōt kōj ilo 15 eoon. Im juon unin kōnono. Enaaj bar kakeememej kōj jiṃor. Ej ba, eṃṃan bwe kōmin kaṃṃoolol Anij iien otemjej kōn koṃ, ro jatū im jitōnbōro ippān Irooj, bwe Anij ear kāālōt koṃ jān jinoin ñan lọmọọr ilo kwōjarjar kōn Jetōb eo im tōmak ṃool. Ñan eo ear kūr koṃ kōn gospel in am bwe koṃwin tōprak aiboojoj an ad Irooj Jisōs Kraist. Innām ro jatūm, koṃwin jutak im pen im kōjparok men eo eṃōj katakin koṃ kake kōn naan ak lōta eo am. Ak e ad Irooj Jisōs Kraist im ad Anij Jemed eo ear yokwe kōj im letok aenōṃṃan indeeo kab kōjatdikdik eṃṃan kōn jouj, en kaenōṃṃan būruemi im en kaenōṃṃan būruemi im kapen er ilo naan eṃṃan im jerbal otemjej. Im jān 15 eoon, inaaj bōk naan in jān 15 eoon an Paul ñan eklejia ilo Tessalonika, alen kein karuo ilo lōta in an ej ba, innām ro jatūm, koṃwin jutak im pen im kōjparok men eo eṃōj katakin koṃ kake kōn naan ak lōta eo am. Ekwe naan ṇe ijeṇe, koṃwin jutak im pen. Ilo tōre kein reppen rainin, im eṃōj an men in bōk jikin im kọkkure elōñ armej, kiiō ekaṃōkūt laḷ, ekaṃōkūt kien, ekaṃōkūt kōj jiṃor. Im eñin ilo tōre kein reppen, ekwe ikōṇaan bar kakeememej eklejia eo im kōj jiṃor armej ro an Anij eḷaptata, bwe āinwōt an Paul ba, innām ro jatūm, koṃwin jutak im pen. Eñin naan eo ikōṇaan rōjañ aolep ilo tōre kein āliktata bwe jen jutak im pen wōt. Jekdọọn ta enaaj ṇae kōj. Sam ko an Devid ej ba, meñe ij etal ilo koṃlaḷ in annañin mej, ak ij jāmin mijak jabdewōt nana bwe kwōj pād ippa. Eñin jutak eo epentata ke Anij ej pād ippād. Jekdọọn ta, wanlōñ wanlaḷ ko ad, Anij ej pād ippād. Ilo iien kein reppen, Anij ej pād ippād. Ilo iien kein rekaamijak, Anij ej pād ippād. Im Paul ej ba, innām ro jeiū im jatū, koṃwin jutak im pen im kōjparok men eo eṃōj katakin koṃ kake kōn naan ak lōta eo aṃ. Ekwe, kaṃṃoolol Anij. Bar juon alen inaaj riiti naan kein, eoon kein jān 13 ñan 17 im bōk wōt jejjo wōt eoon im naaj kōjeṃḷọk. Iban bōk kōjeañ ilo juon iien āitok. Ej ba, eṃṃan bwe kōmin kaṃṃoolol Anij iien otemjej kōn koṃ, ro jatū im jitōnbōro ippān Irooj, bwe Anij ear kāālōt koṃ jān jinoin, kōṃṃan jān jinoin ñan lọmọọr ilo kwōjarjar kōn Jetōb eo im tōmak ṃool. Eṃṃan bwe kōmin kaṃṃoolol Anij iien otemjej kōn koṃ, ro jatū im jitōnbōro ippān Irooj, bwe Anij ear kāālōt koṃ jān jinoin ñan lọmọọr ilo kwōjarjar kōn Jetōb eo im tōmak ṃool. Im bwe jen jutak im pen rainin, aet, jej aikuj in kōḷmānḷọkjeṇ kōn kūr eo an Anij ñan kōj. Bwe etto wōt ke Anij ej ba ear kāālōt kōj im kūr kōj bwe jen armej ro doon. Ilo kōṇaan eo an Anij, ilo pepe eo an Anij, kōn lọmọọr eo an ilo Nejin Jisōs Kraist. Ej ba eṃṃan bwe kōmin kaṃṃoolol Anij iien otemjej kōn koṃ, ro jatū im jitōnbōro ippān Irooj, bwe Anij ear kāālōt koṃ. Bwe jen jutak im pen, ekwe kōn kūr im kāālōt eo an Anij ñan kōj. Bwe jej aikuj in jutak pen ilo raan ko āliktata im jab ne tōḷoḷ, jab aiboḷoḷ ilo ad pād im mour ñan Anij, eḷaptata jutak. Naan in wōt, jutak im pen. Koṃwin jutak im pen. Juon naan in rōjañ. Juon naan in rōjañ. Koṃwin. Im jej aikuj in kōṃṃane bwe ej ba koṃwin. Juon naan in command, ejjab ba koṃwin, koṃ maroñ ke jouj. Ej ba koṃwin. Juon lukkuun direct kōnono jān Anij ñan kōj. Kein karuo, ñan eo ear kūr koṃ kōn gospel in aṃ bwe koṃwin kobrak, bwe koṃwin tōprak aiboojoj an ad Irooj Jisōs Kraist. Im eḷap unin bwe jen jutak im pen bwe jen tōprak ilo aiboojoj eo an Anij. Jekdọọn men kein reppen, men kein renana, men in kaamijak, ak jenaaj lo aiboojoj eo an Anij ilo aelōñ in kiiñ eo an. Kōn kūr eo an ñan kōj. Ear kūr koṃ kōn gospel in aṃ bwe koṃwin obrak, kobrak, koṃwin tōprak, koṃwin tōprak aiboojoj an ad Irooj Jisōs Kraist. Bwe jen tōprak ilo aiboojoj. Jekdọọn men kein reppen, ro jeiū im ro jatū. Ak jej aikuj in jutak im pen. Kiiō 15 eoon, innām ro jatū im jitōnbōro, koṃwin jutak im pen im kōjparok men eo eṃōj katakin koṃ kake. Ta eo jej katak kake? Naan eo an Anij. Lọmọọr an Anij, jen kūk im dāpiji wōt lọmọọr in an Anij. Men eo eḷaptata, eḷap tokjān ñan rainin, ñan kōj rainin, ibwiljin men kein rekaamijak, ilo ad jutak im pen. Okay. Eñin, kōjparok. Innām ro jatū, koṃwin jutak im pen im kōjparok men eo eṃōj katakin koṃ kake kōn naan ak leta eo aṃ. Ilo naan eo an Anij jej aikuj in kōjparok. Ṃokta jān an naaj ilọk ilo eoon kein jejjo wōt ñan kōjeṃḷọk eo. Ippok wōt eoon kein jān eoon ñan eoon. 16, e ad Irooj Jisōs Kraist, im ad Anij Jemed, eo ear yokwe kōj im letok aenōṃṃan indeeo kab kōjatdikdik eṃṃan kōn jouj. A e ad Irooj Jisōs Kraist, im ad Anij Jemed, eo ear yokwe kōj im letok aenōṃṃan indeeo kab kōjatdikdik eṃṃan kōn jouj. Im ṃool. Jej aikuj in jutak im pen kōn ke ewōr kōjatdikdik. Kōjatdikdik eo emour ilo kōj, ilo an kar letok Nejin eo emake wōt ñan kōj. Im 17, en kaenōṃṃan būruemi im kapen er ilo naan eṃṃan im jerbal eṃṃan otemjej. En kaenōṃṃan būruod. Eñin ijo ej lo iien otemjej im ej lale iien otemjej ilo kōj. Bwe eṃōṇōṇō ro erreo būrueir bwe renaaj lo Anij. Eṃōṇōṇō ro erreo būrueir. Ekwe ej ba en kaenōṃṃan būruemi im kapen er ilo naan eṃṃan im jerbal eṃṃan otemjej. Kōn naan in wōt bwe jen jutak im pen. Jutak im pen. Ekwe kōn eoon kein wōt jejjo wōt inaaj bōktok ilo aō naaj kōjeṃḷọke. Ej bar kōnono ilo 1 Korint 16 im 13 eoon. 1 Korint 16 jebta, 16, 13 eoon. Ruo wōt eoon im kōjeṃḷọk. 2 Korint 16 jebta, 1 Korint 16, 13 eoon. 1 Korint 16 jebta, 16 jebta, im 13 eoon. 1 Korint 16 im 13 eoon. Eṃṃan naan in, koṃwin ekkōl jutak pen ilo tōmak. Koṃwin kōṃṃan āinwōt eṃṃaan, koṃwin kajoor. Bar āliji 16, 13, 1 Korint, koṃwin ekkōl jutak pen ilo tōmak. Koṃwin kōṃṃan āinwōt eṃṃaan, koṃwin kajoor. Koṃwin āinwōt Joshua. Ear peran in kadeḷọñ epepen eo kein karuo ilo āne in kalliṃur. Kōn ke ear peran iṃaan mejān Anij, ear tōmak Anij, ear lōke Anij, ear jutak āinwōt juon eṃṃaan ear jab bar jellik, ear jab bar kālik, ak ear ettōr ṃaanḷọk ilo an kar jutak im pen. Koṃwin ekkōl jutak pen ilo tōmak, koṃwin kōṃṃan āinwōt eṃṃaan, koṃwin kajoor. Okay, example eo eṃṃantata, Joshua. Im barāinwōt ilo 11 im 2 eoon, ejja Korint wōt, 11 im 2, 11:2. Ak ij nōbar koṃ ro jatū, bwe koṃij keememej eō ilo men otemjej im dāpij katak ko āinwōt iar lewōj ñan koṃ. Ak ij nōbar koṃ ro jatū, bwe koṃij keememej eō ilo men otemjej im dāpij katak ko āinwōt iar lewōj ñan koṃ. Ekwe, kaṃṃoolol Anij kōn katak ko me rej kapen kōj bwe jen jutak wōt im pen ilo raan ko āliktata. Katak eo eṃool ej naan eo an Anij. Ilo ad wōj kate kōj mour ñan Anij im kōṃanṃan eḷapḷọk ankilaan Anij ilo raan kein āliktata. Ekwe, eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōn juon naan in bar kakeememej kōj wōj ilo raan kein āliktata bwe jen jutak im pen. Jutak im pen. Jab ebbeer, jab kōṃṃakūtkūt, ak jen wōnṃaanḷọk wōt im jutak ilo Irooj. Im jutak ippān doon eḷaptata ippān kien kein ad ilo ad pokake naan in jiroñ kein im naan in keañ kein aer. Ilo pokake eṃṃan jān katok. Ekwe, kaṃṃoolol Anij bar juon alen ilo iien in, eñin naan eo bar juon alen ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, inaaj bar likūt naan in jar in. Ilo ad wōnṃaanḷọk im jar ippān doon ilo itok ñan jeṃḷọkin iien in service in ad ilo rainin. Kōmij itok ñan eok Anij ḷapḷap Jemem eo ilañ ilo iien in eṃṃan im aiboojoj iṃaan mejaṃ. Koṃṃool kōn aolep rein rej roñjake broadcast in ak live in jān lowaan iṃōn kabuñ in aṃ ilo jukjuk in pād in Anij. Bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok. Tata ro rej jañin leḷọk mour ko aer, ij bar jar kōn juon eo ej jañin leḷọk mour eo an, bwe ilo iien in bar juon alen ikōṇaan kotak er ilo iien in. Ro rej jañin leḷọk mour ko aer im claim er ilo bōtōktōk eo, bōtōktōk in Jisōs. Bar juon alen kōjeraaṃṃan aolep tata ro rej roñjake live broadcast in ilo iien in eṃṃan im aiboojoj. Jeraaṃṃan aolep ro rej roñjake im kijenmej ilo am jijet im roñjake ilo turin telephone kein nejiṃ ilo iien in eṃṃan im aiboojoj. Bar juon alen kōjeraaṃṃan aolep im letok naan in bwe en wōr jikin ilo mour kein am. Ilo etaṃ Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Ejako Jisōs kōṇaan kōjparok. Ij pisilmae, ij juke ejako Jisōs. Ij pinetal make ilo iaḷ doon. Ij jebaibwij ṃōn juon ilju ña ijaje kake. Ejako Jisōs kōṇaan kōjparok. Kwō kijeḷọk kōn kappukot an jukūrō. Im kwōn jab lo aenōṃṃan im bōrō. Kwōj lōñ ke, kwōj ḷōmṇak kōn e. Kōn aṃ mijak, kwōn jab lo juon uwaak. Kwō kijeḷọk kōn kappukot an jukūrō. Im kwōn jab lo aenōṃṃan im bōrō. Kwōj lōñ ke, kwōj ḷōmṇak kōn e. Im kōn aṃ mijak, kwōn jab lo juon uwaak. Ij pisilmae, ij juke ejako Jisōs. Ij pinetal make ilo iaḷ doon. Ij jebaibwij ṃōn juon ilju ña ijaje kake. Ejako Jisōs kōṇaan kōjparok. Ij pisilmae, ij juke ejako Jisōs. Ij pinetal make ilo iaḷ doon. Ij jebaibwij ṃōn juon ilju ña ijaje kake.